Қайырлы күн, достар. Өз атынан Ақжол Company, Fortis Education, Channeline Foundation компанияларына алғысын білдіргім келеді. Неге? Өйткені жас студенттерді, білімге құштарлы азамат пен азаматшаларды білімге үйретіп, жақсы, сапалы білім беруде. Осы компанияларға шет ел асып, жақсы, сапалы білім алсаңыздар болады. Өз атынан оқыған әне қарындастарым бар, сондықтан да тексерілген. Сәттілік!